Sendimi Rastaleni le country kwakhona ndithe ndisahlela apha endlini ke kwangena imessage isithi eRasta we country bendicela mandoda undikhangelele iLantana Camara. Ndaqonda kudala abantu beyifunela iLantana Camara, no mandiyimele ngeenyawo le nto yale Lantana Camara. Bomba okay ke man, ndiphakama apha endlini ndihambe ndiyofuna iLantana Camara bazokwazi ukuthini ukuphila abantu. Yeke apha ndisendle ndikha iLantana Camara. Hey, ilanga lishushu kodwa ke sendilapha and nabantu okudala bese befuna iLantana Camara. Nawe uba uyayifuna iLantana Camara ungandithuma ndiyokukhelela endle ukuba ngaba nayikho apho uhlala khona, ndikukhelele nje iipaketi zakho ezimbini ngexabiso lingakange-150. Nazi ezi paketi ndizikhelela abantu zibambini nge-150. Kanti ke sinazo ii-tea bag esinazo apha ekhaya ezi zilapha zi-80 uzifumana nge-450, ziphuma ziyi-70 nge-450 ufumane 10 free apha endlini. Kanti ke aliphelelanga ixabiso apho esizithengisa ngalo ezi tea bag. Khona eziphuma ziyi-20 nge-150, zibe khona eziphuma ziyi-10 ngexabiso elingakange-100 rand. Enkosi ukuba ngabani uyafuna uorder, nantsi inamba yeskrinini, nazi izinto ezizincedayo apha eskrinini. Ungalibali ucofa follow for more videos like these. Ungalibali nokusixhasa ngocofa ulike, ungakhomenta nokhomenta ukuba ngabani ikho nto ofuna ukuyithetha nathi. Xa lifikile ixesha singene comment section siyibone icomment yakho siye sikuphendule. So yeah man, let's keep the engagement going. Masincokole phaa comment section. Uba ngabani ikho nto ofuna uyibuza, nantsi comment section ikhona, buza phansi akuphendule. Uba ngabani amandiyibonanga ukhona umuntu oyaziyo le nto uyibuzileyo uza kuphendula. Siyifamily apha siyaphendulana. Xa into uba ngabani umuntu uyabona uba uRasta we country akayiphenduli le nto uyibuzileyo, eyazi le nto uyibuzayo, uye akuphendule. Into enjalo ke le yi-content yokuphilisana, le yi-content yokubambana, le yi-content yokuxhasana, le yi-content yokunyusana, le yi-content yokuvulana amehlo, le yi-content yokuqhuqana inkwethu le. Makwande ke family yasekhaya, uthando lunywe, uRasta we country to the world. You should try.